living positively, living positive, living positively, living positive. Sanibonani, siyanamukela kuSiyayinqoba Bidit. Uhlelo lwabo bonke abahlangabezana futhi banqobe izinselelo zesandulela ngculazi kanye nengculazi. Namhlanje sidingida ukuthi sibatshela kanjani abanye abantu ukuthi siphila negciwane lesandulela ngculazi. Lena akuyona into elula ukuyenza ngoba siyesaba ukuthi laba sibathandayo bangasihlamuka. Kodwa ke njengoba sizobona namhlanje kuyinto enhle kithina kanye nalabo esisondelene nabo ukukhuluma ngesimo sethu sesandulela ngculazi. Samukela ithimba elikhuthazayo. Hello. Ake sibheke udaba lwaseMpumalanga Koloni lapha abantu betshela iqeqebana labantu ukuthi baphile nesandulela ngculazi. Namhlanje silapha kwilali yaseMthambalala. Sihamba namalungu akwa-TAC ezokudisclose apha kuluntu lalapha eMthambalala. Ngicela ubuza ke apha ebahlaleni uba now njengoba niphila kunye ne-HIV ingaba uluntu apha ngaphandle luniphethe njani? Sisi kamsebenzi intsholongwane ibanjwe pha ku-2007 ndaqalisa ukusebenzisa amapilisi. Mna azange ke ndoyike ukuyibika ekhaya. Ndatsho kumamdala ndathi oba kwenzekile ndafa aze uba sesisifo. Okokuba ke ukhona umuntu ohlekayo andike emva endihleka kuba ke andinaxhala ngaso mna kuba nanjengoba bekhona abantu abangekhoyo apha kuba besoyika abantu mna andinaxhala kuba nabandifila andizongcwatywa nguye umuntu ndizawungcwatywa abantu basekhaya kuba ke nyani siyahleka nakwesi sifo. Mna ndinguNtombizini kaMhlwazi apha eMthambalala. Ndisiqale ukuzibona ngo-2004 uba ne-HIV. Hayi ke ndacinga le nto ndisoba phaa ekhaya uba eyi ndithini intliziyo yathatha ibeka ndathi xa ndishiya lo mntwana ndizomshiya kuba hayi ndayicinga le nto hayi yathi intliziyo yaxola ndimane ndisekliniki ndifike ndilulekwe hayi ke ndaziqalisa inantsi ke ipipilisi ndazidla ke kwaba ngcono nomakhelwane futhi ke ngoku akho nto bangayaziyo ngam. Okay, mina bahlalini uSibusiso Dalindaba khona apha eMthambalala. And tested Epstein for 2000. Kwathiwa chaphazela le ntsholongwane ndangayithembi ndangayibhelieve loo nto lokuba andigula nanto. Into nje endisa ekliniki ukuba ndisibona uba njengoba ndandisebenza nzima ndibona ngeke igazi ndandehlile. Ndahle ngacinga ndiyini andangayibhelieve loo nto ndathi hayi qhubeleka ndigula ndisona sinqena yeke umsebenzi ndabo wena hlala ekhaya. So kubalulekile ke kodwa akubalulekanga into yoba uthi uzawuma phambi kwabantu uthi ndiphila nentsholongwane kagawulayo kanti awukakulungeli lokho kuba kaloku ekugqibeleni kukho abazawukhomba njengoba kusenzeka ube kanti ubungekalungeli wena ukuba ume phambi kwabantu inhliziyo yakho izawuba buhlungu kuphele ke ngosuyozivalela endlini. Ndicinga uba apho ku-support group kulapho sidibana ngesigulo esinye sisabelana ngolwazi. Ndicinga uba zange zibe sigule ngokufanayo sonke apho. Omnye waqala waba nebhanti omnye zange abe nanto wayotest engenanto omnye wanenyini so yenza laa nto noba kuvela nto uqonda uba ndizakwazi ukumelana nayo kuba ndake ndayiva ithethwa ku-support group. Siyayibona uqala kwam disclose umuntu oqala mna ndaye ndamxelela ngestatus sam yayingumama ndimxelela ngefowuni yaqonda wabe phi eseRhawutini ngelaa xesha ndibuyile ndithe xa ndixelela ipartner yam kuthe kufumaniseka ukuthi ndi-HIV positive that is why ndigula ngolu hlobo ndingade ndibe right ndithatha zonke izinto ezi within 2 days ndavele ndambona sekenyamelele ndishiya nomntana uyayibona but ke because of mna ndizixelela ukuthi okay at least ngondiyile ekliniki ndadibana necounselor yandifundisa yandibonisa ukuthi okay why is important to disclose kwipartner yakho ndayazi ukuthi okay ngoyena mntu ndizawuheva nayo isex at the end of the day laa mntu loyo fanele ndimprotecte kanjani iyayiqonda zinintsi into nobaleka i-resistance zinintsi nje into iyaqonda but wena after 2 days wavele wandibaleka wandishiya. I was in a similar situation. I met this girl. I met my fiance actually, and we started a relationship after I disclosed, which took about 2 to 3 months. She actually said, but if I told her straight from the beginning,
she would have only been friends with me. Now we engage, we're getting married. But it gave her a chance to actually open her mind, and it made me feel comfortable amongst disclosing in a safe environment. Yeah, you see. But I mean, it works different for every individual. And you will know when it's right for you. Nah, I don't think there is a right men, time. Not for women. It works better for men. Men, as we don't have problem with you being HIV positive. You men, you have a big problem with us being HIV positive. I tell you, you run as fast as you can. Not all of us. For me, I would say it works for me to disclose early to my partner because she ran away from me. But after 3 weeks, she came back again to me. Yeah, to apologize. That's when I had the opportunity to take her to the clinic. As a result, negative. Ukutshela abanye ngesimo sethu sesandulela ngculazi akulula neze. Kodwa sonke sakwenza. Ungazisoli nangomzuzu. Sizizwa sinamandla, sinempilo ngoba asaphila impilo yamahloni nemfihlo. Protect yourself, protect others. Kuze kube ngaleso sikhathi. Salani kahle emakhaya. Bye bye.